Cinceripit tulang bajing kejepit bongkok bangkong, nama ente Ahong dari Rawa Belong. Wih, ente mantep banget sih bisa tahu. Tahu lah, nama aja Aki. Pasti nih, ente kesini pakai mobil kan? Oh iya, Aki bisa tahu dari mana, Ki? Iyalah, ada CCTV. CCTV apaan itu gigi begitu? Aneh bang, jangan mau percaya sama orang. Iya, tapi Ki udah banyak orang yang percaya ngegandain duitnya, Ki. Pernah kesana nggak? Pernah, Ki. Ruby cakep kagak? Kagak, setengahnya bilik. Kan logikanya begini, kalau tuh orang bisa ngegandain duit orang, pasti kan dia udah kaya duluan. Iya juga ya, Ki. Ngomong-ngomong, Ki, nih Ki, bisa bantu gak, Ki, biar dia demen sama aneh, Ki? Itu muka asli? Iya, Ki, muka asli ada aja itu ditanyanya. Ini berdiri. Aduh, apaan lagi sih ini? Suruh berdiri. Muter, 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 muter. Hah, segala suruh muter. Duduk, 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 duduk. Udah gitu doang. Nurut juga nih orang. Kalau dia udah demen ngeliat ente, aneh juga kagak demen ngeliat ente. Udah, ente mau nolongin aneh kagak, Ki? Bang, aneh bisa bang. Tapi maaf bang, aneh kagak bisa janji. Soalnya zaman sekarang foto sama muka asli beda jauh bang.